Estamos de regreso la noche de hoy. Regresamos a nuestra casa Santa Marta, Catitla, con toda mi banda de los chupones y llanteros. Una vez más contigo y para ti. El sonido que vino a revolucionar las frecuencias auditivas a través de la música del rock and roll. Saliendo de lo cotidiano, saliendo de lo chamuscado, llegando a aportar buena música en el rock and roll, dejando huella, y dejando el legado de ritmo y sorpresa por aquí, por allá y por todas partes. Gracias al Todopoderoso, pero muy en especial gracias a todos y cada uno de ustedes que día con día, noche tras noche, nos acompañan aquí, allá y en todas partes. Bienvenidos. Yeah. Bueno, pues estamos contentos la noche de hoy, como siempre, a través de la familia Ritmo y Sorpresa, sí señor. Saludando a todas las chicas guapas, a la banda general, a todos mis compañeros sonideros, muy en especial a mi gran amiga África, como siempre apoyando al Junior hasta la pinche punta del cerro, África. El otra vez estuvimos por allá por lo que es la punta del cerro de Chimalhuacán, desde Valle de Chalco, y hasta allá llegó porque tocamos con Tristeza Urbana, Toma 2. Y nada más llegó, estuvo con el Junior un ratito, me llevó una botella de Absolum, ay, y dice, ya me voy Junior, nada más te traje tu botella. Tan pinche lejos, África. Muchísimas gracias, África. Y ahorita pues también me trajo una blue, un pitufo. Me dice, Junior, ¿quieres pitufo? Digo, no, mejor yo te doy a ti. ¿Verdad, güeyes? Luego, mi carnal Tadeo le brillaron sus ojitos. Estamos contentos de regresar con los chupones y llanteros Santa Marta, Catitla, donde pues bueno, se nos ha nombrado como nuestra casa, sí señor. Siempre nos recibe la banda que de aquí de los alrededores. La mañana que llegamos, aquí adelantito están frente a la gasolinería están los tacos de carnitas. Ahí está mi carnal y nos vio. Y Junior, ven, ahorita vengo, ven tantito, déjate, doy mis saludos. ¿Cuáles saludos? Me dio unos pinches tacos de carnitas. Cordial saludo para ellos. Vamos a ponerle ritmo, y muy en especial este tema se lo voy a dedicar a mi carnal, el talento del rock and roll, ya que el día domingo por la noche, ya para lunes, amaneciendo aquí como a las 12 del día, se nos descompuso el camión y pusimos un estado de WhatsApp y él vio y luego me marcó para decirme qué había pasado con el camión. Gracias a él nos apoyó hasta que el camión de Ritmo y Sorpresa se arreglara, y por ello apenas anoche terminamos de arreglarlo como a las 8 de la noche, imagínense. Gracias a mi canal El Talento, a su familia, que apoyaron al Junior y la familia Ritmo y Sorpresa para poder arreglar el camión. Y muy en especial para él, para toda su familia y para mi carnal el Mayín. ¡Wow! Well, when the sun goes down. Esas son las pequeñas cosas que se valoran por siempre y para siempre. El Junior, oh yeah. Well, when the sun goes down, Atlante, Santa Marta. at the end of the day, ¡Wow! I wanna see you again. Licenciado Toñito, I got to find a way y andas como querías. to Dale. hear those little things you say. Ahí está buena licenciado para Marcela, para Iván. The way you touch me, Mi baby. banda dice Calco. The way you squeeze me tight. Ándale eso. And when you hold me down ¡Wow! all through the night. Pinche Atlante. Those little Sonido Majestad Latina. make me feel ¿Tú no bailas? Ponte a bailar. little things like the way Los 50 Bikers. Mi carnal el Tacho, su esposa, mi gran amiga Mari so fine. y su yerno consentido, And honey, el Coco. Ramones Vagos, San Miguel Yotongo. so much little things never make ¡Wow! me blue. I love those little things you do.
Siempre con el Junior. I've got a fever, baby. La elegancia del rock and roll. El hombre que no pierde el estilo, ni lo perderá jamás. I've got all those little Para mi carnal el Lalo, el Rulas, el Pollo y los cuñados de San Loco. things like the way you Toñito Junior. that I can't resist. Little things make me feel La gente de Sonido Toyito Rock and Roll. honey. Chimalhuacán. Little things. Ooh, when we touch little things, you know they mean so much. Little things never make me blue. I love those little things you do. ¿Cómo dice? La banda de la séptima, Buenavista, Iztapalapa, el famosísimo Sandía y el gordito de los pulques, Santa María Estehuacán, Like the way el Guaperri, la banda de San Sebas, can't resist. mi carnal el rockero Sensa. Make me feel so fine. Ahí está buena esencia para el pisco Love it, honey, all the time. y las malditas bandas. When we touch little, Y recuerda, you know they no me baño, no me peino. they Ay, mamachita, love those little qué rico huelo. Por eso somos los mugrosos del potrero. I love those little things you do. I love those little La banda Vagabundos de la Virgen, like the way mi carnal Chuchito, el Cocón, I can't Vaca Rocrito, make me el Juanillo, fine. Got to have Claudia me Flores, all the time. Little things. Ooh, todo el personal little things. de los compadres rock and roll, Verónica y Miguel, Never. siempre con el Junior. I love those little things you do. Ahí está buena esencia para Marcela, para Iván, la banda de Iztacalco, siempre con el Junior. Gracias. Little things like the way Ándale, momia. that I can't Y el mini Jagger, make me sonideros de fine. I've got to have your loving, honey, all the time. Little things. Ooh, when we touch, la banda de los Tres Tremendos, you know they mean la banda de Toluquita la Bella. Próximamente por allá nos vemos, ¿eh? En Toluquita la those Bella, little things. con los Tres Tremendos. Yeah. I love those little things you do. Dale. I love those little things you do. Wow. Sí, señor. Hasta ahí la música rock and roll. Muy especial para Producciones El Ray. Ya nos acompaña la gente de Producciones El Ray. Nos está acompañando la noche de hoy. Bienvenido, como siempre, la gente de El Frontón, El Puente Chimalhuacán. Ya nos está acompañando. Saludamos muy en especial a mi carnal el Guacha. Guacha o no Guacha, vas a venir o no. Es la música, es el rock and roll. Vamos a ponerle ritmo la noche de hoy para salir de lo cotidiano, papi. La banda de los Canos. Yeah. Je ne fais pas de politique, ça n'a rien d'excitant. À chaque fois on prend les mêmes, on recommence. Je trouve le rock'n'roll et les Eli, Eli. et je m'habille comme mon père s'habillait à 20 ans. Ándale, Wallace. Tous les samedis je vais m'éclater au bal. Forasteros de la Reforma. Y voit de drôles d'individus qu'on parfois au fait s'habiller en... Ahí está buena esencia para el gordo. Mais on n'a rien sans La banda de Loma Bonita. Jacques Chazot. Dur, dur. Dur, El estilo que enamora. dur. Producciones El Loco. Y a pas de lézard, y a pas de mal. Sí que sí. Dale. Hier soir j'ai entendu Roger à la télé. C'est un Ricardo Patán. glacé. Je m'appelle. De parte del Chute. Disait faut ramener la grosse. Para los unicornios. Mais un Y Galleta. et Roger Kilómetro 14. Falaise.
Santa Marta Catitla. C'est vrai qu'en sport on arrive toujours les derniers. Comme dirait Poupou, que Motard, que Dijon. Faites homologuer l'amour aux Jeux Olympiques. Pour gagner des médailles, y a pas Mi carnal el Coy, solution. el Misa PSP, el Lengua, y la banda de Iscalinesa. Sí, sí. Mi gran amiga la Borrega César, y a pas de malaise. y la Azul. ¿Cómo dice Marquito? Mi carnal el Pollo, el Choco, cuñados de San Loco. Y a pas de lézard, y a pas de malaise. La banda de los inocentes y los Hier chupones. soir j'ai entendu Roger à la télé. C'est un grand moment dans la série, je bafouille. Il disait faut ramener la grossesse à 6 mois. ¿Cómo dice? Mais arrête de ramener No me vaya, no me peino. la clave. Ay, qué rico huelo. Mugrosos del On potrero. arrive toujours les derniers. Comme dirait Poupou, que Motard, que Dijon. Faites homologuer l'amour aux Jeux Olympiques. Pour gagner des médailles, Mes de diciembre. 36 solutions. Regresamos al potrero. Esperen el flyer. Sí, sí. Dale. Y a pas de lézard, y a pas de malaise. Ahí está para la coqueta del rock and roll. Ándale, Laurita. Y su esposo. La banda de Santa Marta. Mi carnal el Neri rock and roll. J'ai rencontré une fille super cool, comme je les aime. Bonjour la prime, roulez comme une gitane. Margarita Francisca. Mais je vais pas te faire un dessin. Chiquiti guau. Mais c'est le blanc que je préfère. Dire, dire. Dire, dire. Dire. Favor de mover un suru blanco. Blanco con rosa. A32 305. Y a pas de lézard, y a pas de malaise. El chamaco de la zapata. Dire, dire. Dire, dire. Patito rock and roll. Dire, dire. Ahí está para Violeta. Y a pas de lézard. Y la Chofi. Dire, dire. Y su amado talento. Dire, Guau. y a pas de lézard, y a Ahí está buena esencia para dire, dire. toda la gente de Radio Rela. Dire, dire. Sí, sí. Y a pas de lézard, y a pas de malaise. Dale. Dire, dire. Dire, dire. Dire, dire. El Junior. Oh yeah. Wow. Yeah. Qué bonito es lo bonito la noche de hoy, donde estamos en el Halloween de los chupones y llanteros la noche de hoy. Sí, señor. Santa Marta, Acatitla. Yeah. Bueno, pues estamos. Producciones Gasper. Welcome to the house of Es un clásico, papá. We present Hurricanes in Chinatown. Dice. Súbele, Javi. Para mi comadre Gaby, cómo le encanta ese tema. Para el Pulguita. También los hijos de mi compadre el Rocas. Welcome to the house Para el famoso Guayaba. Electrum. Taxis, el Canteras. Y la Chaparrita del Sabor. ¡Súbele, papi! ¡Dale! Pecos y Latosos. San Pablo, Chimalhuacán. A ver, Javi, yo no escucho el sonido. Quiero que le subas, papá. Una chifliza para DJ Javi, el consentido de papá. Chales, mejor me pongo mis audífonos, Javi. ¡Súbele, chingada! ¡Wow!
hasta el cielo, de parte de su chavo, el Chino. Ándale, Marce. Y mi carnal Iván. La banda de Iztacalco. Todo el personal sonido Toyito Rock and Roll. Yeah. Mi carnal el Guaperri. Allá nos vemos el sábado. 3 para el estreno. Ahí está presencia para el Chaquita. La banda de Sanago. Y su carnal el Edwin. Sammy. Ahí está una esencia para Fausto TV. Gasper TV. Y Sonideros de. Ándale, Toñito Junior. Sícase. Ahí está buena esencia para los vikingos. La banda Biker. ¡Wow! La legacha del rock and roll. El famoso Alex. Toda la banda de Tijuana, Baja California. Hoy presentes. Status Forever. Mi gran amiga La Güera. Sí. Ándale, momia. Deja de cuidar al mini Jagger. Tienes miedo que lo vayan a aplastar. Saludos para todos los robaperros de la ermita. Y recuerda, no me baño, no me peino. Ay, mamachita, qué rico huelo. Por eso somos los mugrosos del potrero. El pastelebrio y mi carnal de Kiko. El Junior. Oh yeah. ¿Cómo dice? Dale sabor, Javi. ¡Wow! Misa PSP. ¿Pero querés estar con el albanino? Yeah. Ahí está para Lupis Miranda. Toda la gente de Atizapán de Zaragoza. Producciones El Ray. La banda de Frontón El Puente. Chumalhuacán. Allá los esperan el domingo. ¡Dale! Para mi carnal el Coin, el Visa PSP, el Lengua, la banda de Escalinesa, Ritmo, la organización Tranqui, Santiago Salicintla, Puebla. Por allá nos vemos próximamente. Wow. Yeah. Qué bonito. Lo bonito la noche de hoy. El Junior. Oh yeah. Saludamos a mi carnal el Tenis, mejor conocido como el Tenis Forever Rock and Roll.